Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡан имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змаз ихадаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Аԥсынтәыла 2021». Уи аусуреи ахәарҭареи ҳтәыла атуризм азы. Аҵара шықәса ахыркәшара аамҭа, аушьҭымҭацәа иалырхуа азанааҭқәеи ирԥыло ауадаҩрақәеи ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Лаҵарамза 16 рзы официалтә визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республикахь амҩа дықәлеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны Ахада зхадараҿы дыҟоу аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, аԥыза аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аԥыза аминистр, аекономика аминистр Кристина Озган, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Иара убас Жәлар Реизара адепутатцәа Рауль Лолуа, Илиа Гәниа, Омар Џьынџьал, Асҭамыр Лагәуа, Левон Галустиан. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп ахәаахәҭра аагылхратә палата ахантәаҩы Ҭамила Мирцхәлааԥҳаи егьырҭ ахаҭарнакцәеи. Дамасктәи аҳаиртә баӷәазаҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иԥылеит Шьамтәыла Ареспублика аиҳабыра ахаҭарнакцәа, иара убасгьы атранспорт аминистр. Лаҵарамза 17 инаркны иалагоит официалтә хәҭа. Аԥсны Ахада ашәҭқәа шьҭеиҵараны дыҟоуп идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Лаҵарамза 17 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Шьамтәыла Арабтә Республика Ахада Башар Асади реиԥылара. Иарбоуп иара убасгьы ҩ-ҳәынҭқаррак реиҳабыра абжьаратә комиссиа раԥхьатәи аилатәара, Шьамтәыла аԥыза-министри Аԥсны Ахадеи реиԥылара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟазаара иалагӡаны иаартхоит Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакра. Аԥсны Ахада дырԥылараны дыҟоуп Шьамтәыла инхо аԥсуа диаспора. Иарбоуп егьырҭ аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа хазы имҩаԥигараны дыҟоуп Шьамтәыла апарламент аҿы аиԥылара. Уажәы амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рахь. Аԥсни Урыстәылеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәаҟа иааргеит амилициа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан рхы иадырхәо автомашьына ҿыцқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ас еиԥш мҽхакы ҭбаала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара шаҭо раԥхьаӡа акәны. Ажәларгьы ирбеит, аусуцәагьы ирбеит, аҳәынҭқарра ари азҵаара ихадароу зҵаароуп ҳәа ишыԥхьаӡо. Избан изаҳҭаху, абри зегь заҳҭаху убри ауп, ҳауаажәлар, дарбанзаалакгьы Аԥсны иқәынхо уаҩы, мамзаргьы сасны иаҳҭааз, шәарҭадара убри ауп хықәкыс иҟоу, убри азҵаароуп ӡбатәыс ҳаԥхьа ишьҭоу. Иахьа нас аҭагылазаашьа иаразнак ибзиахеит ҳәа уҳәартә иҟам, аха обиективтәла иахәаԥшуа ибартә иҟоуп аҭагылазаашьа ахы шархаз арҽеирахь. Иаҳҳәап, ГАИ аганахьала уахәаԥшуазар, абри ԥшьымз имҩасыз аналитика ҟаҳҵеит, ҵыԥх иҟази, ҵыԥхцәа иҟази. Хар амаӡамкәа иааиуеит, егьырҭ азҵаарақәа рҟынгьы хар амаӡамкәа иааиуеит аҭагылазаашьа, хар амаӡамкәа, ибзиан ҳәа сызҳәом, аха хар амам. Ашьауӷатә усқәа иаҟаз ахьанҭақәа рганахьалагьы уаҩы ибартә иҟоуп. Егьирахь акоррупциа аганахьала уажәы усқәак асуд аҟынӡа инеит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы знапы иаку ари азҵаара аусура иаҿуп. Абас ҳаицхыраан ҳаҩнаҿы иҟаҳҵароуп ауаҩы аҭагылазаашьа бааԥс дақәымшәартә, идыруазароуп ауаҩы дшыхьчо, закәанла иқәнаго азҵаарақәа шыӡбо. Ари азҵаараҿы азакәанқәагь ԥсахтәуп, уи апарламент аҟны ибзиаӡаны еилыркаауеит, иахьынӡа аҭаху ариза азнеира, уахьгьы ацхыраара ҟалоит ҳәа сгәы иаанаго. Шьаҿак ԥхьаҟа иаҳҵоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, егьаҟаҳҵом. Даҽакала иауӡом, сынтәа ҳгәыӷуеит асасцәа рацәаны иаҳзаауеит ҳәа аԥсшьаҩцәа. Уажәы иҟоу астатистика уахәаԥшуазар, ҩынтә иреиҳауп ҵыԥхцәа иаҳагьы иаахьоу иахьа ԥшьымз рыҩнуҵҟала. Абарҭ зегьы ирхылаԥштәуп, абарҭ зегьы рымаҵ улатәуп. Аԥсныҟа иааргаз автомашьынақәа еихыршоит амилициа араионтәи ақалақьтәи ҟәшақәа рышҟа. Сынтәа иалагӡаны убасгьы Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп автомашьынақәеи амилициа аусзуҩцәа иршәырҵо аформеи. Лаҵарамза 12 рзы нап аркуп алаҵа Спутник V аҟаҵара. Зегь раԥхьаӡа уи амедицина аусзуҩцәа роуп иззыҟарҵо. Иара убас алаҵа аҟаҵаразы аҭагылазаашьа роуеит агәаҳәара змоу ҳтәыла ауааԥсыра. Алаҵа аҟаҵаразы атәылауаҩ шәҟәы умазароуп, ихарҭәаатәуп анкета, алаҵа ҟазҵо аҳақьым дгәеиҭароуп. Уи дшақәшаҳаҭу ала инапы аниҵароуп алаҵа ҟазҵо ихаҭагьы. Лаҵарамза 13 рзы аусура хацнаркит Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Аԥсынтәыла 2021». Иара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Афорум хықәкыс иаман аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи еилазаарақәа рхархәарала аимадара аԥҵара, аицәажәарақәа рышьақәыргылара. Аха зегь раасҭа ихадоу зҵааран асервис аҩаӡареи ашәарҭадареи рышьҭыхра азҵаатәқәа. Аԥсны атуризм аҿиаразы афорум иааннакыло аҭыԥ далацәажәеит амилаҭтә туристтә компаниа аиҳабы Руслан Кәакәасқьыр. Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра, ахәаахәҭратә агалыхратә палата, аҭыжьырҭатә ҩны «Аргументы и факты», абарҭ рымчала иахьа имҩаԥысуеит актәи жәларбжьаратә туристтә форум «Аԥсынтәыла 2021» захьӡу. Ари аҵак ду змоу, 66 регионқәа Урыстәылантәи ажурналистцәа злахәу, атуроператор дуцәа жәларбжьара еицырдыруа, Анекс, Туи, Пегас захьӡу абарҭ ҩызцәа атуроператор дуцәа злахәу, уи адагьы Урыстәыла егьырҭ арегионқәа рҟынтәигьы атуризм знапы алаку атуроператорцәа ирацәаны излахәу абра, абри аҩыза иахьа имҩаԥысуеит. Аԥхьаӡатәи хықәкыс иамоу Аԥсны егьырҭ Урыстәыла дуӡӡа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы аларҵәара, Аԥсны ахьӡ анаӡаразы. Иахьа имаҷымкәа аԥсшьацәа шҳзаауагьы, иҵегьы ирацәаны рыхыԥхьаӡара иазҳаразы ҳәа, хәыҷы-хәыҷла иахьа ҳамчқәагьы уиаҟара ишыҟамгьы, рыхыԥхьаӡара ацлацыԥхьаӡа ҳарҭгьы еиҳа-еиҳа ҳҽазыҟаҳҵо, абарҭ анаҩс Аԥсны туристтә ҳәынҭқарра инагӡаны иҟаларатәы абри аҩыза аԥеиԥшқәа аиуразы ҳәа иахьа абри аҩыза имҩаԥысуеит аусурақәа. Ара аԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа атуризм аминистрра агәҭакыс иамоуп асезон анынҵәалак, аԥхынтә сезон анынҵәалак инаркны, октиабр 30 инаркны ноиабр 14-нӡа Пицунда ақалақь аҿы имҩаԥысран иҟоуп фестиваль вина ҳәа изахьӡу абри аҩыза аныҳәа. Акыр рҽаладырхәп ҳәа агәаанагара ҳамоуп, абри асезон иацҵаны даҽа ҩымчыбжьҟа еиҵыхны ҳсезон анагӡаразы. Убри еиԥш иҟоу аусқәа ҳаԥхьаҟа иҵегьы аплан нас иҳамоуп. Уи абри амандарина аныҟәо ҳцитрустә шәырқәа ианрызҳалак, убырҭ ирызкны абри Аԥсны нас Урыстәыла ргәы иахәоит абри амимоза аншәҭоу, убри иазкноума, абри аҩыза аныҳәқәа ирыдҳәаланы ҳсезон заанаҵгьы ҳалаго, иҵегьы хәыҷык иацҵаны ианаҳагӡо убри аҩыза. Уи адагьы планс иҳамақәоу рацәоуп, уажә иаҳҳәап, ақыҭақәа. Ақыҭақәа рҿы иахьа имаҷуп аԥсшьаҩы, дырбаӡом. Иналак-аалакны џьарак-ҩыџьарак, уажәы Дәрыԥшь ақыҭаҿы ҩыџьараны еиҿкааны иҳамоуп, Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы асасцәа рыдыркыло 2-3 сааҭ хәымҽханла ирызнеины ицо. Ус акәымкәа, абри ақыҭақәа рҿы аԥсшьацәа неины рыҩнқәа рҿы иаанхо, уи нас издызкыло дҟалар ҟалоит, издызымкыло дҟалар ҟалоит, аха ҳарҭ ус ҳрылаланы иахьеилаҳкаақәахьоу ирацәаҩуп иахьа аԥсшьаҩы дыздызкылар зҭаху, уа иара иааирыхуа ала, еиҳаракгьы нас криҿаиҵо, даргьы уи еиҳагьы ргәы иахәоит, ианырбо нас аҩԥсы инхар аҟынтәи иуҭраҭых, мамзаргьы иара ус иманы иҟалар, ихшь, ихырҵәы, изҳәаз еиԥш, ирҵәы, ибысҭа, иҟәыд, уа иара иҿы крифо, крижәо, уа дынхо, нас инхашьа дахәаԥшуа, убри аҩыза аԥхьаҟа алшарақәа ҟалар, иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, еиҳарак абри Очамчыра иадҳәалоу ақыҭақәа. Избан акәзар, иахьа Гәдоуҭа араион, ну, Аҟәанӡа ҽнак иаҳзаауа сааҭқәак ирылагӡаны, нас, иахьа ашьыжь инаркны хәымҽханынӡа иаҳзаауа, абра ирацәаны иныҟәаҳгоит, иаҳҳәап, Афонума, Риҵоума, Пицундоума, Аҟәа ақалақьума, арҭ ақалақьқәа рҿы аԥсшьацәа еиҳа иаауеит. Уа, нас, џьара ааглыхк лымазаргьы, ааигәа-сигәа инхо роума, ақыҭанхаҩцәагьы инеины ирымоу рҭиратәы, мамзаргьы џьара иарҭаратә уаҩыза алшарақәа рымоуп. Уажәы Аҟәа анаҩс уахь Очамчыра араион ахь уаҩы зыҟаӡам, уаҩ ари ҽнак иаҳзаауа уахь аргарагьы уадаҩхоит, ихарахеит. Убри иамаданы исҳәар исҭаху, абыржә ишысҳәаз еиԥш, мчыбжьык, жәамш, ҩымчыбжь, аԥсуа қыҭақәа рҿы инхаратәы, убри азы ацхыраара ақыҭақәа рҿы ирыҭазар, убри аус адулозар, абра ҳахахәаԥшуа, уажәы атуроператор дуцәеи дареи ҳареи абри азҵаара алацәажәара ҳаман. Даргьы ргәы иахәаны ибзиоуп, иалҵыр ақәнагоуп ҳәа иазахәаԥшуеит. Ҳаргьы ҳахахәаԥшуа убри убыс иазалҵызҭгьы, ақыҭақәа рҿы иаҳҳәап, иахьа ақыҭақәа рҿы 20, 30, 40 ҭӡы абас ирыдыркыло иалагар қыҭацыԥхьаӡа, хымԥада уи аус рыдуларатәуп, урҭ иаагатәуп, игатәуп, аусуратә ҭыԥқәа, иҟалоит ирацәаны ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Ус анакәха, ақыҭақәа еиҳа аизҳара роуеит, уи знык-ҩынтә рыԥсы рызшьар инеины, абри аҩыза ҳагәҭакы ҳзынагӡар, анаҩсан, агәаанагара сымоуп, урҭ дара иҵегь игьежьны, анаҩсангьы дара-дара рхала аицәажәара роуеит, игьежьны знык зыԥсы зшьаз, егьырҭ ашықәсқәа раангьы иааны уа ԥсшьара иацырҵап ҳәа. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, ҳаззыԥшу атуристтә аамҭа акырӡа еиӷьхоит ҳәа агәаанагара рымоуп аспециалистцәа. Абри атуризм ҳаналагоз сынтәагьы, хәыҷык ишыжәдыруа еиԥш, нас, ачымазарақәа ирыхҟьаны, зны иааныркыло, зны иоуражьуа, абас ишааҳҭаху еиԥш иаартны аусутә ҟамлаӡеит, нас уи, избан акәзар, аԥхьаӡа иргыланы ҳазхәыцуазароуп агәабзиара, ажәлар ргәабзиара, аха уажә иахьа Урыстәылаҟагьы дара вакцина захьӡу рхы иадырхәеит, ус агәаанагара ҳамоуп. Иахьа ҳазлахәаԥшуа ала, ара уажәы аԥсшьарҭақәа аҩнқәа, аԥсшьарҭа ҩнқәа адҵааларақәа ирымоу рыла уанахәаԥшуа, даараӡа ибзианы, иара уажәгьы амҩаԥысра иаҿуп, ас ианца асезон абри асовет мчра нҵәеижьҭеи иахьа уажәраанӡа ари аҩыза асезон ҟамлаӡацт, убас ибзиаӡаны имҩаԥысп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ари аҩызцәа форумқәа даараӡа ибзиоуп, ари актәи афорум абас имҩаԥыст, абри аҩыза аҩаӡара аманы, избан акәзар исҳәахуеит еиҭагьы, 66 регион Урыстәылантәи иалархәны абриаҟара атуроператорцәа, ара даараӡа абри атуризм знапы алаку Урыстәыла еиҳарак иаҳзаауа, нас асасцәа шеилкаауа еиԥш уантәиуп. Аҩаӡара дуӡӡаны имҩаԥысит, сара сгәаанагарала, ари аҩыза афорумқәа шаҟа имҩаԥаҳго, даара иазеиӷьуп иара Аԥсны атуризмла аҿиара. Ирацәаӡаны абарҭ, нас, 66 шәазхәыц регион, абарҭ убра иркьыԥхьуеит, ргәаанагарақәа рҳәоит. Ус агәаанагара сымоуп, ибзиангьы ҳАԥсны иалацәажәаны ирҳәап ҳәа. Убриаҟара, нас, иаартны аицәажәарақәа ыҟоуп, Аԥсны дҳарбоит, ара уажәы, иахьамшала, иаркхоит афорум. Аха уи анаҩсгьы даҽа ҩымш дара ҳасасцәа имҩаԥаҳгоит, ҳАԥсны аԥшӡарақәа дҳарбоит. Убри анаҩс иахьнеиуагьы убас ибзианы иалацәажәар, убри хымԥада ҳтуризм аԥхьаҟа ашьҭра азыҳәа даара ибзиаӡоу усқәа ирыԥхьагылоуп ҳәа сгәаанагара ыҟоуп. Лаҵарамза 14 рзы Жәларбжьаратәи атуристтә форум Аԥсынтәыла 2021 аихшьаалақәа ҟаҵан. Иара убас Аԥсны атуризм аминистрреи Урыстәылазатәи атуристцәа реидгылеи реиқәшаҳаҭра ахарҭәааразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Уи анаҩсгьы ҳтәыла атуризм аминистрреи ахәыҷтәы ԥсшьара милаҭтә оператори русеицуразы амеморандум анапы аҵаҩын. Аԥсны афырхаҵа Геннади Ҷанба диижьҭеи 65 шықәса ҵит. Уи игәалашәара ԥсра зқәым ахьӡқәа иргәылагылоуп. 90-тәи ашықәсқәа рзы ауаажәлар аршәарҭадара амаҵ азызуаз афицар аҳәынҭқарреи ажәлари рыхьчара дазгылоит август 14 инаркны. Геннади Ҷанба адҵаҟаҵаҩыс дызмаз абаталион Гагра араион ахақәиҭтәра иалахәын, анаҩс иԥсадгьыл ихьчон Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы. Камани Шромеи ҳәа изышьҭаз Гәыма ақыҭеи рхақәиҭтәра иалахәын Геннади Ҷанба анапхгара зиҭоз аҩбатәи абригада. Афырхаҵа дҭахоит 1993 шықәса ииуль 26 рзы Гәыма ақыҭан. Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоуп уи дызлахәу анҵамҭақәа, ишәыдаагалоит урҭ руак. Ҳарҭ абри аграница ҳкроу, абри акопақәа ҳжроу, абнахь абна илоу ҳкроу, ашаҟа ҳцароу, аҟәра ҳкроу, абри зегь ҳа иҳалшароуп ҳәа зегьы иргәахәо, убри ауп исҳәар исҭаху. Уи ҳа иҳалшарангьы егьҳалшоит, аха убри закәу аӡәы заҵәык илшаны дыҟаӡам. Агьыс намыс зманы, пату зманы иааиганы идыргылаз аҭыԥан иара иахәҭоу ҟаиҵааит. Агьыс сара сшааиуа аҷкәынцәа абни абас иҟаиҵеит, ари абас иҟаиҵеит рҳәоит, сара иаашьаны издыруеит, иахәҭоугьы ҟаҵатәуп, сара иахьа хәлаанӡа сшәыкәхшоуп, са сазгылаӡом абра апост аҿы. Гена, убарҭ аҷкәынцәа иааины, уара уҷкәынцәа унапаҵаҟа иҟоу, абас уазҳәо абџьарқәа инеины убра ауаҩшьра ҟарҵар, усҟан ишԥаҟало? Икәымқәаз ҟазҵо убарҭ ршьыра ишԥаҟало? Уаанӡаҵәҟьа инанагар ҳәа сыздыруам, инанамгар ҟалап, аха убри иҟанаҵы убра амҩа имнеиратәы аилацәажәара аҭахыми? Ацәажәарагьы аҭахыми, еиҳабырала иаҭахыми? Сара сеиҳабуп, сара ар реиҳаб соуп ҳәа сара иҟасҵалак ҟалеит ҳәа усгьы ҟалаӡом, саргьы урҭ срылабжьоит, егьырҭгьы срылабжьароуп, ҳаилабжьароуп, аилкаара ҟалароуп. Иашоуп, избоит сара иахьа иакәымгьы зыҟарҵо, иакәым ҟазҵо рацәаӡоуп, аха абригьы макьана ачҳара аҭахуп, ҳара ҳарала ҳаилалар, ҳара ҳарала ҳаилалар. Ҳаазҭахым убри ҳақәԥараны иҟоу, игәы ишьшьуа адәы дықәхо. Иахьоуп аибашьра, макьана аибашьра уажәоуп ҳаналага. Макьана аибашьра анҵәарҭа ахь ҳамаӡам, иара иҟалаат, Анцәа иҳәаат, абри Аԥсны зегь ҳа иаҳтәызаат, ҳа иааҳганы иҟаларгьы, уи аамышьҭахь агаразы иаагашт, аха ахьчароуп сара иаҳагьы уажәраанӡа сызцәшәо. Ахьчароуп иаҭаху. Иахьа абра, иашоуп, ҳарҭ абра ҳахьыҟоу, аграницаҿы, аԥсуа играницаҿы, аурыс границаҿы иахьа ҳаҟоуп, иаҳхьчоит, аха џьоукы-џьоукы урыс ргәы иаанагозар ҟалоит. Иашоуп, дара еибашьит, ашьа карт, рашьцәа ирхысны, рашьцәа рхыԥаны, рашьцәа ршьа каҭәаны, ирзашьаӡамтәу азоуп, аԥахьа исҳәан еиԥш, еиҭасҳәақәоит, сара сҩызцәеи сашьцәеи иахьа уажәраанӡа исымҵәуаӡацт. Са анышә ианарҭозгьы са сыҟаӡам, сзыҟамыз убри азоуп. Абрахь иаҳа, уажәы иахьа уажәраанӡа абра аграница ахьаҳхьчо, ауаҩԥсы изуҳәо еиԥш, абас изуҳәо, абанҭ абни згылоу ҳәа иззеилымкааи уҳәаргьы ҟалоуп. Абра ауп иахьа уажәраанӡа ахьчара ахьаҭаху. Убыржәы, сара аинформациа зласоуаз ала, абри аурыс иҳәынҭқарала 200 000-ҩык ақырҭқәа ыҟоуп. Абџьарқәа џьеҵәахә ирымоуп. Убарҭ абрахь ихыҵра рҭахуп, амшынла иӡхыҵра рҭахуп, жәҩанла иԥырны иаарны адесант ҳәа изышьҭоу итәаргьы рҭахуп. Убарҭ зегьы еилкааны, убарҭ зегьы еилкааны иахьа абри ҳа иахьа ҳахьыҟоу ахьчара иаҳагьы иаҭахуп, агьи аграницаҿы уанааилак акала шәыҟоуп, агьи аибашьра уанаҿу, уаӷа дахьтәоу удыруеит, уара уахьтәоу удыруеит, дахьахәыцу удыруеит, аха ара иахьатәи ала ҳаазлаҭагалоу ала иаанхаз абна рацәаӡоуп, аӡәаӡәала акра ҳаҿуп, ҩыџьа-ҩыџьара, хәҩык, ҩык наҳкәалоуп, аха убри дызлахысуа ҳаздырӡом уаха. Аҷкәынцәа иахьа уажәраанӡа абна илоуп, абна уаацәа реиԥш. Уахынла инрымфо, инырфо иҟроуп. Зегьы абарҭ изаҳҭаху еиԥш, ма абасҭаԥхак ифар иҭаххашт. Иаҳҭахуп, аха иабаҟоу, ҳадгьыл ахьынӡа ҳхьчо ҳарҭ иҳалшаӡом убри зегьы аҟаҵара. Ҳтәыла аҟны иалагалаз аԥкрақәа инарымаданы аҵара шықәс ахыркәшара аамҭа акыр инаскьеит. Сынтәа ашкол аҟны аҵара хзыркәшо аушьҭымҭацәа уи ԥырхага рынаҭома? Аҵаҩцәа иалырхуа иарбан занааҭқәоу уҳәа еилылкаауан Сима Аргәынԥҳа. Аԥкрақәа иҟаз инарымаданы сынтәа аҵара шықәс ахыркәшара маҷк инаскьеит, ашколқәа рҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гоит рашәарамза 25 рзы, хара имгакәа аԥышәарақәагьы ирылагоит. Ԥхынгәымза 3 рзы аҵыхәтәантәи ԥышәароуп, нас ҩымш-хымш иалагӡаны аттестат роуртә еиԥш алшара роуеит. Ахәыҷқәа рҵара шықәс иалагӡаны ироуз адыррақәа роуп аԥышәарақәа рҿы иаадырԥшуа. Зҵара иахьымӡаз аматериалқәа уахь иагәылалаӡом, азгәеиҭеит аминистр. Ҳәарада, арҵаҩцәа зегьы еилыркаауеит иахьӡаз, убри ауп аԥышәара иагәылало, ихадоу темақәа аалхны, убас-убас, ус ауп ҳшазнеиз ҳаргьы. Уи азы иацәымшәааит, қәҿиарала ирҭиуеит ҳәа соуп, ахәыҷқәа ҟәыбҷоуп, аҵара рҵоит, уи азы ԥырхага алаӡом. Саламиа Енықьԥҳа макьана ашкол далымгаӡацт, аха шьҭа дыстудентуп. Лара уажәнатә Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭа дҭалахьеит. Сара сҭалеит аԥсихологиатә факультет, Аурыстәыла университет, аха макьана ақалақь сыздырӡом. Сара сҭалеит Россотрудничество ала, урҭ иҳарҭеит алимитқәа, убри ала сара исҭихьеит обществознание ҳәа захьӡу, убри адагьы аурыс бызшәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 800-ҩык иреиҳаны ахәыҷқәа. Сынтәа иалгоу 40-ҩык ыҟоуп. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла, апандемиа шыҟазгьы, дара ирылшеит апрограмма ишақәнаго ахысра. Уи ашколқәа зегьы рҟны иҟан, уи аҭагылазаашьа, нас, акарантин ҳасабла ахәыҷқәагьы арҵаҩцәагьы аушьҭын, аха аҩны, онлайн захьӡу ала аус рыдырулон ҳарҵаҩцәа зегьы, ааԥсарак, хьаҵрак ҟамҵакәаны ишрылшоз ала аус рыдуланы, ахәыҷқәа рҵара хьысҳан имааԥшыртә еиԥш, абас аҭагылазаашьа рыҭаны зегьы иазыҟарҵон. Нас, хымԥада, ҳәара аҭахума, уи арҵаҩи аҵаҩи анеимадои, аҵарадырраҿы ахәыҷы иоуеи, уси, нас, иҟоуп убыс еиԥш ахәыҷқәа, нас, аҭагылазаашьа змамыз, нас, ақыҭақәа рахь ицазгьы, аха дара убра WhatsApp захьӡу ала аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рҽеимаданы. Ачымазара аҿкы иахылҿиааз аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, аҵаҩцәа рԥышәарақәа рхыԥхьаӡара дырмаҷит. Хәба рҭыԥан хмаҭәарк рҭиуеит: аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематика, Аԥсны аҭоурых. Амза 25 рзын иҳамоуп аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, уи анаҩсан, амза 28 рзын раԥхьатәи аԥышәара ҩрала ҳалагоит. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа зегь сынтәа иалгоз зегьы қәҿиарала, гәаҳәарыла рҵара шықәс хҭыркәшап ҳәа. Ари ашықәс азы аҵаратә процесс маншәалаӡамызт апандемиа иахҟьаны, уи азы ус ҳаазхәыцны, ихадоу амаҭәарқәа алхны, ахатә бызшәеи Аԥсны аҭоурыхи аматематикеи алхны, х-маҭәарк рыла аԥышәарақәа еиҿаҳкаауеит. Арҭ аушьҭымҭацәа реиҳараҩык иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭалара ргәы иҭоуп, аха макьана ирзыԥшуп ашколтә ԥышәарақәа, анаҩс ауп аҭалара рҽаназыршәо. Сара абри афакультет даара акыр ҵуеит иаласхижьҭеи, шықәсык ауп сара сҽазыҟасҵоит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь сҭалоит, аекономикатә факультет ахь. Сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа алырхит аҵаҩцәа. Егьырҭ ашықәсқәа рзы аԥыжәара рымазҭгьы азиндырратәи аекономикатәи афакультетқәа уажәы ҳтәылаҿы еиҳа ихәарҭоу азанааҭқәа ирызхьаԥшуа иалагеит аҿар. Иҟоуп Урыстәыла иҭалараны иҟоу, иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, еиуеиԥшым афакультетқәа алызххьоу иҟоуп ирацәаҩны. Ҩыџьа иҭалахьеит Урыстәыла, ажәларбжьаратәи аекономикатә факультет дҭалеит аҷкәын, аӡӷаб аԥсихологиа афакультет алылхит. Иҵегьы иҭалараны иҟоуп амедицинатә факультет, ФСБ аганахьала афакультет, Россотрудничество аганахьала иҭалараныгьы иҟоуп ахәыҷқәа. Сынтәа абри аекономикатә, аиуристтә факультет ирацәаӡам иҭало. Убри хәыҷык иназхаганы иҭалоит абри азанааҭқәа Аԥсны иахәаша афакультетқәа, Аԥсны иахәаша азанааҭқәа рыла ирацәаны иҭалоит. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ҳабитуриентцәа ирыдыргалоит дара ирымоу азанааҭқәа рхырхарҭақәа жәпакы. Инал Габлиа агәра ганы дыҟоуп урҭ азанааҭқәа рыла зҵара хзыркәшо аспециалистцәа ҿарацәа ҳҳәынҭқарразы ихәарҭа дуны ишыҟало. Казаньтәи уҳәозар, уа ирацәоуп азанааҭқәа иалухыша, иаҳҳәап, уажәы авиациа иадҳәало, аинформациатә технологиақәа иадҳәало азанааҭқәа рымоуп. Избанзар, уажәы, иаҳҳәап, уа дара руниверситет аҿы ирымоуп алабораториақәа, еиуеиԥшым алабораториақәа, иуҵаз убра иаразнак иубоит. Нас иҟоуп автомобильтә университет Москватәи. Уигьы иҳарҭеит алшара 15-к рҟынӡа иҭалартә еиԥш, 10-ҩык ҭалоит сынтәа. Уигьы азанааҭқәа аргылара иадҳәалоу азанааҭқәа роуп. Уигьы даара ацхыраараӡа духоит, сгәаанагарала. Мызки бжаки инхеит аҵара шықәса хыркәшаранӡа. Ашкол аушьҭымҭацәа макьана аамҭа рымоуп аԥышәарақәа рзы аҽазыҟаҵареи егьырҭ амаҭәарқәа рыла рыхәшьарақәа рырҽеиреи рзы. Сима Аргәынԥҳа, Инал Агәхаа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Абас иҟан амчыбжь азы имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭысқәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.